Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena suriyo devaputto rāhuṇā asurindena gahito hoti. Atha kho suriyo devaputto bhagavantaṃ anussaramāno tayaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddha vīrattu vippamuttosi sabbadehi sambādha paṭipannasmi tassa me saraṇaṃ bhavāti. Atha kho bhagavā suriyaṃ devaputtaṃ ārabbha rāhuṃ asurindaṃ gāthāhi ajjhabhāsi: Tathāgataṃ arahantaṃ suriyo saraṇaṃ gato rāhu suriyaṃ pamuñcassu buddhālokanukampakāti. Yo andhakāre tamasi pabhaṅkaro verocano maṇḍalī uggatejo mārāvuggilīcaraṃ antalikkhe pajaṃ mama rāhu pamuñca suriyanti. Atha kho rāhu asurindo suriyaṃ devaputtaṃ muñcitvā taramānarūpo yena vepacitti asurindo tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto ekamantaṃ aṭṭhāse. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhuṃ asurindaṃ vepacitti asurindo gāthāya ajjhabhāse: Kinnu santaramānova rāhu suriyaṃ pamuñcase. Saṃviggarūpo āgamma kinnu bhītova tiṭṭhasīti. Sattadā me phale muddhā jīvanto na sukhaṃ labhe. Buddhagāthābhigītomhi no ce muñceyya suriyanti. Etena saccavajjena pātu taṃ ratanattayaṃ. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena suriyo devaputto rāhuṇā asurindena gahito hoti. Atha kho suriyo devaputto bhagavantaṃ anussaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddha vīrattu, vippamuttosi sabbadehi, sambādha paṭipannasmi, tassa me saraṇaṃ bhavāti. Atha kho bhagavā suriyaṃ devaputtaṃ ārabbha rāhuṃ asurindaṃ gāthāhi ajjhabhāsi: Tathāgataṃ arahantaṃ suriyo saraṇaṃ gato, rāhu suriyaṃ pamuñcassu, buddhālokanukampakāti. Yo andhakāre tamasi pabhaṅkaro, verocano maṇḍalī uggatejo, mārāvuggilīcaraṃ antalikkhe, pajaṃ mama rāhu pamuñca suriyanti. Atha kho rāhu asurindo suriyaṃ devaputtaṃ muñcitvā taramānarūpo yena vepacitti asurindo tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto ekamantaṃ aṭṭhāse. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhuṃ asurindaṃ vepacitti asurindo gāthāya ajjhabhāse: Kinnu santaramānova rāhu suriyaṃ pamuñcase. Saṃviggarūpo āgamma kinnu bhītova tiṭṭhasīti. Sattadā me phale muddhā jīvanto na sukhaṃ labhe. Buddhagāthābhigītomhi no ce muñceyya suriyanti. Etena saccavajjena pātu taṃ ratanattayaṃ. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena suriyo devaputto rāhuṇā asurindena gahito hoti. Atha kho suriyo devaputto bhagavantaṃ anussaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddha vīrattu, vippamuttosi sabbadehi, sambādha paṭipannosmi, tassa me saraṇaṃ bhavāti. Atha kho bhagavā suriyaṃ devaputtaṃ ārabbha rāhuṃ asurindaṃ gāthāhi ajjhabhāsi: Tathāgataṃ arahantaṃ suriyo saraṇaṃ gato, rāhu suriyaṃ pamuñcassu, buddhā lokanukampakāti. Yo andhakāre tamasi pabhaṅkaro, verocano maṇḍalī uggatejo, mārāvuggilīcaraṃ antalikkhe, pajaṃ mama rāhu pamuñca suriyanti. Atha kho rāhu asurindo suriyaṃ devaputtaṃ muñcitvā taramānarūpo yena vepacitti asurindo tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto ekamantaṃ aṭṭhāse. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhuṃ asurindaṃ vepacitti asurindo gāthāya ajjhabhāse. Kinnu santaramānova rāhu suriyaṃ pamuñcase. Saṃviggarūpo āgamma kinnu bhītova tiṭṭhasīti. Sattadā me phale muddhā jīvanto na sukhaṃ labhe. Buddhagāthābhigītomhi no ce muñceyya suriyanti. Etena saccavajjena pātu. Sādhu taṃ ratanattayaṃ, etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ, ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena suriyo devaputto rāhuṇā asurindena gahito hoti. Atha kho suriyo devaputto bhagavantaṃ anussaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddha vīrattu, vippamuttosi sabbadehi, sambādha paṭipannasmi, tassa me saraṇaṃ bhavāti. Atha kho bhagavā suriyaṃ devaputtaṃ ārabbha rāhuṃ asurindaṃ gāthāhi ajjhabhāsi: Tathāgataṃ arahantaṃ suriyo saraṇaṃ gato, rāhu suriyaṃ pamuñcassu, buddhālokanukampakāti. Yo andhakāre tamasi pabhaṅkaro, verocano maṇḍalī uggatejo, mārāvuggilīcaraṃ antalikkhe, pajaṃ mama rāhu pamuñca suriyanti. Atha kho rāhu asurindo suriyaṃ devaputtaṃ muñcitvā taramānarūpo yena vepacitti asurindo tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto ekamantaṃ aṭṭhāse. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhuṃ asurindaṃ vepacitti asurindo gāthāya ajjhabhāse: Kinnu santaramānova rāhu suriyaṃ pamuñcase. Saṃviggarūpo āgamma kinnu bhītova tiṭṭhasīti. Sattadā me phale muddhā jīvanto na sukhaṃ labhe. Buddhagāthābhigītomhi no ce muñceyya suriyyante. Etena saccavajjena bhātu taṃ ratanattayaṃ. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena suriyo devaputto rāhuṇā asurindena gahito hoti. Atha kho suriyo devaputto bhagavantaṃ anussaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddha vīrattu vippamuttosi sabbadehi sambādha paṭipannasmi tassa me saraṇaṃ bhavāti. Atha kho bhagavā suriyaṃ devaputtaṃ ārabbha rāhuṃ asurindaṃ gāthāhi ajjhabhāsi: Tathāgataṃ arahantaṃ suriyo saraṇaṃ gato rāhu suriyaṃ pamuñcassu buddhālokanukampakāti. Yo andhakāre tamasi pabhaṅkaro verocano maṇḍalī uggatejo mārāvuggilīcaraṃ antalikkhe pajaṃ mama rāhu pamuñca suriyanti. Atha kho rāhu asurindo suriyaṃ devaputtaṃ muñcitvā taramānarūpo yena vepacitti asurindo tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto ekamantaṃ aṭṭhāse. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhuṃ asurindaṃ vepacitti asurindo gāthāya ajjhabhāse: Kinnu santaramānova rāhu suriyaṃ pamuñcase. Saṃviggarūpo āgamma kinnu bhītova tiṭṭhasīti. Sattadā me phale muddhā jīvanto na sukhaṃ labhe. Buddhagāthābhigīto me, no ce muñceyya suriyante, etena saccavajjena, pātu taṃ ratanattayaṃ. Etena saccavajjena, sabbarogo vinassatu. Etena saccavajjena, hotu te jayamaṅgalaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ, ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena suriyo devaputto rāhunā asurindena gahito hoti. Atha kho suriyo devaputto bhagavantaṃ anussaramāno tayaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddha vīrattu, vippamuttosi sabbadhi, sambādha paṭipannosmi, tassa me saraṇaṃ bhavāti. Atha kho bhagavā suriyaṃ devaputtaṃ ārabbha rāhuṃ asurindaṃ gāthāhi ajjhabhāsi: Tathāgataṃ arahantaṃ suriyo saraṇaṃ gato, rāhu suriyaṃ pamuñcassu, buddhālokanukampakāti. Yo andhakāre tamasi pabhaṅkaro, verocano maṇḍalī uggatejo, mārāvuggilīcaraṃ antalikkhe, pajaṃ mama rāhu pamuñca suriyanti. Atha kho rāhu asurindo suriyaṃ devaputtaṃ muñcitvā taramānarūpo yena vepacitti asurindo tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto ekamantaṃ aṭṭhāse. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhuṃ asurindaṃ vepacitti asurindo gāthāya ajjhabhāse: Kinnu santaramānova rāhu suriyaṃ pamuñcase. Saṃviggarūpo āgamma kinnu bhītova tiṭṭhasīti. Sattadāme phale muddhā, jīvanto na sukhaṃ labhe. Buddhagāthābhigīto me, no ce muñceyya suriyante. Etena saccavajjena, pātu taṃ ratanattayaṃ. Etena saccavajjena, sabbarogo vinassatu. Etena saccavajjena, hotu te jayamaṅgalaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena suriyo devaputto rāhuṇā asurindena gahito hoti. Atha kho suriyo devaputto bhagavantaṃ anussaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddha vīrattu, vippamuttosi sabbadehe, sambādha paṭipannosmi, tassa me saraṇaṃ bhavāti. Atha kho bhagavā suriyaṃ devaputtaṃ ārabbha rāhuṃ asurindaṃ gāthāhi ajjhabhāsi: Tathāgataṃ arahantaṃ suriyo saraṇaṃ gato, rāhu suriyaṃ pamuñcassu, buddhālokanukampakāti. Yo andhakāre tamasi pabhaṅkaro, verocano maṇḍalī uggatejo, mārāvuggilīcaraṃ antalikkhe, pajaṃ mama rāhu pamuñca suriyanti. Atha kho rāhu asurindo suriyaṃ devaputtaṃ muñcitvā taramānarūpo yena vepacitti asurindo tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto ekamantaṃ aṭṭhāse. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhuṃ asurindaṃ vepacitti asurindo gāthāya ajjhabhāse: Kinnu santaramānova rāhu suriyaṃ pamuñcase, Saṃviggarūpo āgamma kiṃ nu bhīto va tiṭṭhasīti. Sattadā me phale muddhā jīvanto na sukhaṃ labhe. Buddhagāthābhigītomhi no ce muñceyya suriyanti. Etena saccavajjena pātu taṃ ratanattayaṃ. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena suriyo devaputto rāhunā asurindena gahito hoti. Atha kho suriyo devaputto bhagavantaṃ anussaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddha vīrattu vippamuttosi sabbadehi sambādha paṭipannasmi tassa me saraṇaṃ bhavāti. Atha kho bhagavā suriyaṃ devaputtaṃ ārabbha rāhuṃ asurindaṃ gāthāhi ajjhabhāsi: Tathāgataṃ arahantaṃ suriyo saraṇaṃ gato rāhu suriyaṃ pamuñcassu buddhālokanukampakāti. Yo andhakāre tamasi pabhaṅkaro verocano maṇḍalī uggatejo mārāvugilīcaraṃ antalikkhe pajaṃ mama rāhu pamuñca suriyanti. Atha kho rāhu asurindo suriyaṃ devaputtaṃ muñcitvā taramānarūpo yena vepacitti asurindo tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto ekamantaṃ aṭṭhāse. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhuṃ asurindaṃ vepacitti asurindo gāthāya ajjhabhāse: Kiṃ nu santaramāno va rāhu suriyaṃ pamuñcasi. Saṃviggarūpo āgamma kiṃ nu bhīto va tiṭṭhasīti. Sattadā me phale muddhā jīvanto na sukhaṃ labhe. Buddhagāthābhigīto 'mi no ce muñceyya suriyanti. Etena saccavajjena pātu taṃ ratanattayaṃ. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ.